O, youh ndaauv aqv. Naaiv mbuo zanc la'sin mbiex jiex jauv oc. Naaiv se gaux oc. Mbuo zuov jienv ganh ninh mbuo zoux haaix naaiv wuc. Muonc muonc naaiv. Faix faix diqv nor, yoc mangc wuov mv jienv nor se. Siou deix, gorx njiec haav dangv dauh daaih. Gorx jauv naaiv ganh dongz aqv. O, naaiv daux heuc hlaax tiuv mbe. Mv gaengh buatc ndiev mbatc nyei yie. Mbuo zoux camv mbatc aqv? Buangh nyei. Biouv yaac haiz? O. Nuqv gaengh oc. O. Naaiv naaic. Oix yoc, yie nanv ngaaic aqv. Gorngv naaiv zoux duqv hingh mei. Nuqv, za'baengh diev nuqv camv maiv se. Guiangh naaic waac. O, zaeng norqc guiex siang-hnyangx lo. Ui zoih oi. Ga'mbingx dingx. Naeqv ninh se dingx naaic oc. Mbuo gorx zuov jienv mangc gaax oc, gan haaix nor setv jiez gorn setv mueiz oc. Wuov ndiev mangc mv zoux kotv laah, mv zoux ga'naaiv nzopv dongc laah. Aav ndongc naaic se wuonc dunh lorqc. Mangc mv buatc taux nyei. Njimv camv nor, mv gaamv mingh oc. Naaiv faaux mboux nyei huv houc oc. Ui, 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 ui. Ninh mv gamh daaih. Jaa mbuo ơi. Hnangv nor gengh oc. Kaiv bieqc nyei oc, meih haiz jienv oc. Gux maaih maanc maah. Yie mbuo lorz mv gaengh buatc. Zoux aac. Mv diex ga'ngaaic. Mv gaengh wuov yie sa'li aac. Bun ninh zieqv zien. Mv hiuv zien zien mbuo zorqv dorngc liqc. Aac mbuo. Mbuo naaic mv nyatv taux. Mv nyatv hlopv jienv naaiv. Jienv. Oix norm mungh zaangc wuov. O, ndiev wuov bieqc miev laah. Mv nziex taux laah. Mv nyatv lorqc. Mv zuqc nyatv lorqc. Gorx haeqv daaih oc. Mbuo se naaiv. Mbuo mangc gaax ninh mbuo zuqc norqc oc. Mbaav mbuo nor yie naaiv sic maah. Naaiv hieh daaih siou mbe mv zeiz zoux longx nyei oc. Bieqc ndiev nor mv bieqc.